burgers hwnna. Cwrw 3.80, ie, yn gallu gweld hwnna. Ewch wedi beth y tyfarnau lleol wedyn, fel bod ni'n Cymreigio'r ardal. Right, dyma can o'r enw Johnny Bach Ben Tips. Mae'n byddu dyn sbwriel yn gweithio am Merthyr sydd yn drag addysg yn y nos. Roedd Johnny Bach Ben Tips yn arfer gwisgo lan mewn sgert. Roedd ei mam yn poen i dan o ac i dan wedyn hyn. Meddwl Johnny oedd ei gadfaid a gweld fi yn ffôn. Fi gyd i weld cyn bentyn o ffasiwn am hon, ie. Heb weld trwy ffasiwn yn beth. A boi mewn sgert yn cerdded i bethau. Heb weld trwy ffasiwn yn beth. Johnny ddim yn bach yn gweud y gwir roedd e'n gawr.